Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asón Rohingya zati gurufór báiyain? Ze ziyót asó bála asó buli acá gorír. Ji, alhamdulillah, añí bála así. Aijja ekkán bicí bodda bodda ekkán bála hóbor, bála news Iranolla buli hoiyóre. Ki buli hoilé, Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khameneir bodolaré aijja dinor mazé bicí lefélaiyé, bicí lefélaiyé, bicí ódor baáre lefélaiyé. Ki buli hoilé, Saudi Arobor bútore Amerikar boro telor kumpani mariyóre ekkuare dóngco dóngco gorí félaiyé, aijja dinor mazé zalai félaiyé sáf gorí. Tarfore ki hoó, cinema hall, Bollywood cinema hall, Amerikar, zenán mane ki hoó, Seven Star nam, Saudi Arobor bútore híanoré mari tofa tofa gorí félaiyé. Tarfore Amerikar tinnán fighter jet, lombor 1 fighter jet Amerikar tinnán mari ekkuare dóngco dóngco gorí félaiyé Kuwaitor bútore. Mariyóre ekkuare zali félaiyé. Alhamdulillah, bicí bála news aijjar yián. Irane aijja bodda bodda bodol ókkol loi félaiyé. Saudi Arobor bútore cinema hall, háñki hána, magi hána mari toza toza gorí félaiyé. Báiyain, beggúne Iranolla dua goríba. Zennán niki notun Supreme Leader tíaiyé, híballa onora añára beggúne dua goijjúm. Híbare niki Allaye mumikká hedayot de, rahámot de. Iranor Supreme Leader Ayatollah Ali Khameneir bodola lobolla, Iranor pablik ókkolor, musolman zatir bodola lobolla buli hoiyóre onora híballa dua goríba, añára goijjúm incállah, alhamdulillah. Salam. Fattór, tumor, yar fore thútta biyaram. Ei biyaram ín loiyóre zetará niki duk fo, ar tiañ foisalla buli treatment, dabai gorí no faron, ítaralla buli aijjar video ibá. Hom tiañr bútore mani dabai zodi ki ínor somadan lage de, onorare aijjar video ibá beca beci modot goríbo. Ene añára furafuri zanibolla buli, Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor duan iyanor babute ar treatmentor babute añára manúic ókkolore one zana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár duan iyanor kahini ken tara Fattór Sá bazarot. Toi añí to sisá gorí de tinnán biyaram. Fattór, tumor, thútta biyaram. Toi biyaram ín to asé bicí hóraf biyaram. Ín loi zodi onora duk fo dile, incállah duk fo no foribo. Olfo tiañ ocúd loi háiban, incállah 3 dinottu fattór baire de asé, ar thútta biyaram incállah ze dehái de din rokto fara bondo ói za. Ar tumor incállah, mane 3 5 dinottu milai giyé asé. Toi onora zodi biyaram óile, incállah onora to operation gora no foribo, onora olfo tiañ ocúd loi háiban, incállah 100 bar, 100 bar háiban. Toi hás gorí ar to ocúd loi hái, ze dehái de din baire de mane to pharmacy, toi onora pharmacy, pharmacy. Tóile onora screen or mazé lombor diba, asé añár lombor, yá onora lombor ibá loi contact gorí aile aró loi faiba. Hot, mane dabai hotte hotte, hot dabai binna hotte. Biyan binna dóri cúru goijjí, raite 12ta baze hotte nai. Tui fattór. Murubbir héçattú zibá murubbi duniyaittú fúrai giyé, Allah jonnote gorouk, híbar hé faáñrottú elan gorí hoiyé de ekkán hotá. Murubbi híba uggúa fúrai gilé giyó, aró házar uggúa ítara banai raikké, cót no, házar ítara banai raikké. Uggúa fúraile ar uggúa aibó de. Step by step. Uggúa fúraile ar uggúa aibó de. Endilla bondobosti ítara gorí raikké. Murubbir hé faáñr maze, buijjó né, moulovi sáb? Tóile ibá to endó, umor to beci óiye. Ibá to endó zaito ói. Hotá buzón né? Te Allah ibar moot, ibar háyat eddur. Allah jonnote gorouk baral. Baki endilla cót no, házar házar ítara banai raikké. Ei zonne uggúa fúraile ar uggúa, uggúa fúraile uggúa endilla aibó de. Tar baade yó hár no manibó ítara. Hár no manibó, moulovi sáb. Age age sai táko, muminke ki ó de zinis yián sai táko na. Baral, Allah hefazot gorouk, fura duniyar Islam, fura duniyar musolmanore Allah hefazot gorouk. Ehón óile ekkán musolmanore Allah buzibálla toufik ata gorí douk. Ettefak unity óibolla, din Islamor hédmot goríbolla Allah toufik ata gorí douk. Ei ji, cúkran, assalamu alaikum.